Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata daimah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dini wad dunya wal akhirah ila an qala wa awwalu wajibin, wa awwalu lan utawi kawitane kewajiban, wa awwal wajibin lan utawi awal atawa kawitane kewajiban, hatta alal amri senajan ing atas merentah bis salat kelawan salat, kama kaya barang qalu kang oleh ngendika sapa ia para ulama tauhid, alal aba ing atas pira-pira wong tua bapak jeung indung, thumma nuli ala man marra ing atas wong kang marra ya man iku ta'limuhu ngawuruki ing sobi ay al mumayyizi tegese kang wis pinter, ing anna setuhune nabiyana kangjeng nabi kita Muhammadan rupane Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bu'ita den utus ia kangjeng Nabi Muhammad bi Makkah ing dalam kota Mekah, wa wulidalan den babar akan ia kangjeng Nabi Muhammad biha ing dalam kota Mekah, wa dufinalan den sare akan ia kangjeng Nabi Muhammad bil Madinah ing dalam kota Madinah, wa mata lan wafat ia kangjeng Nabi Muhammad biha ing dalam kota Madinah. Kamari parantos netelakeun perkawis kewajiban siapa yang paling bertanggung jawab untuk mendidik anak dalam urusan agama. Yang paling bertanggung jawab untuk mendidik sobi dalam urusan agama. Yang paling bertanggung jawab adalah abawaihi, kedua orang tuanya, ayahnya dan ibunya. Kemudian kalau misalkan ayah dan ibunya itu tidak mengerti agama, tidak punya modal untuk mendidik si sobi tersebut, anak kecil yang sudah tamyiz, maka diserahkan kepada wasi. Wasi yang nerima wasiat atau amanat dari kedua orang tuanya. Bapak atau ibunya menitipkan anak kepada seorang kiai atau kepada seorang muallim supaya dididik masalah agama. Kemudian diterima sama si wasi. Nah, si wasi tersebut bertanggung jawab untuk mendidik si sobi atau anak kecil yang sudah tamyiz tersebut. Dengan cara menyuruh ketika berumur 7 tahun, kalau sudah sampai umur 10 tahun, maka bukan hanya menyuruh, tapi juga harus dibarengi dengan tahdid, suruhan yang bersifat mengancam atau menakut-nakuti supaya anak tersebut takut meninggalkan perkara kewajiban atau takut mengerjakan perkara kemungkaran atau yang haram. Kalau meninggalkan maka harus dorob. Dorob itu digebuk. Dan kemudian Fathul Mu'in kemarin sudah membahas tentang ongkos atau biaya mengajar si sobi tersebut. Kepada siapa kewajibannya sudah kita bahas pada pertemuan yang lalu. Kemudian kita masuk kepada pembahasan yang baru dalam kitab Fathul Mu'in yang kita pelajari ini, yaitu ilmu apa yang paling pertama kali harus dikenalkan kepada sobi. Apakah ilmu matematika? Apakah ilmu fisika? Apakah ilmu IPA? Apakah ilmu yang ada? Maka Fathul Mu'in berbicara awal yang harus dikenalkan kepada si sobi oleh orang tuanya, atau kalau orang tuanya orang awam berarti yang harus dikenalkan oleh orang tuanya. Kalau orang tuanya itu berarti
tidak memahami ilmu agama, maka yang harus dikenalkan oleh si wasi berarti yang menerima wasiat kepada si sobi tersebut, atau misalkan hamba sahaya, rokik, budak. Berarti awal ilmu yang harus pertama kali dikenalkan kepada rokik, hamba sahaya yang masih kecil tadi itu, yang belum baligh, ilmu yang mengenalkan siapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kewajiban nu paling pertama kali diwurukan ku indung rama teh nyaeta ilmu anu ngabahas tentang kepribadian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ngaranna ma'rifatur Rasul. Singkat cerita, yang paling pertama kali dikenalkan kepada sobi atau kepada rokik, anak kecil yang belum baligh, budak, adalah pertama itu ma'rifatullah, kemudian ma'rifatur Rasul. Di dalam kitab Tauhid, di dalam kitab Zubad diterangkan, awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Kewajiban yang paling pertama kali itu, yang wajib diajarkan kepada sobi, baik oleh orang tua atau oleh wasi atau oleh dunungan pemilik budak yang masih kecil, adalah ma'rifatullah, mengenalkan siapa Allah Subhanahu wa taala dan mengenalkan siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berhubung ini kitab fikih, di sini hanya berbicara ilmu yang paling pertama kali wajib dikenalkan kepada anak, yaitu ma'rifatur Rasul, karena ini kitab fikih. Kalau di dalam kitab Tauhid, itu yang paling pertama kali wajib diajarkan kepada anak atau sobi adalah ma'rifatullah. Sama, dua-duanya itu wajib. Dua-duanya itu sama, ilmu yang keduanya itu harus dikenalkan terlebih dahulu kepada si sobi. Baik ma'rifatullah ataupun ma'rifatur Rasul. Ma'rifatullah bagaimana? Dengan mengetahui sifat-sifat wajib Allah, sifat-sifat mustahil Allah, dan sifat jaiz Allah. Ma'rifatur Rasul bagaimana? Dengan mengetahui sifat wajib Rasulullah, sifat mustahil Rasulullah, dan sifat jaiz Rasulullah. Dan sifat-sifat Rasulullah yang lainnya. Seperti anna nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bu'itha bi Makkah. Wajib orang tua atau wasi atau malik rokik, pemilik hamba sahaya yang masih belum baligh, mengenalkan kepada si sobi bahwa Nabi SAW diutus di kota Mekah, lahir di kota Mekah. Bahkan cek para ulama, lamun aya jelema nekadkeun bahwa Rasulullah SAW itu lahir di selain kota Mekah, dia dihukumi kafir. Misalkan aya jelema teh boga patekadan atau keyakinan bahwa Rasulullah itu lahir di Jawa Tengah misalkan. Itu orang dihukumi oleh para ulama ahli sunnah wal jamaah, orang itu murtad, kafir. Kenapa? Karena mengetahui Rasulullah SAW lahir di kota Mekah, diutus di kota Mekah, hijrah ke Madinah, wafat di kota Madinah, itu adalah ilmu yang darurat, ilmu yang wajib, bahkan sudah tidak asing lagi diketahui oleh seluruh kaum muslimin wa muslimat. Jadi lamun aya jelema wani-wani boga patekadan atau boga sangka bahwa Nabi lahir di kota selain Mekah, misalkan di Kepuh, misalkan bong-bong urang Kepuh mahabbah ke Kanjeng Nabi, misalkan saking mahabbahna teh di aku Kanjeng Nabi teh sebenarnya lahirna di kota Kepuh, misalkan di lembur Kepuh, eta jelema nu boga keyakinan atawa patekadan kawas itu hukumna kafir cek ulama.
Sabab lahir Kanjeng Nabi di kota Mekah, hijrah ke kota Madinah, meninggal di kota Madinah, dimakamkan di kota Madinah. Itu ilmu yang sudah tidak asing lagi. Ulima bid-daruroh, ilmu yang diketahui dengan lumrah. Makanya ketika ilmu-ilmu yang sudah diketahui dengan daruroh diingkari oleh kita atau kita berbeda dengan ilmu itu, maka bisa dihukumi kufur. Na'udzubillahi min dzalik. Bahkan bukan hanya itu saja, dianjurkan bahkan di kitab Nurul Dhalama karangan Syekh Nawawi Al-Bantani, hukumna wajib nyaho jihad nasabna Kangjeng Nabi ti abah, jeung nyaho nasabna Kanjeng Nabi ti jihad umina. Wajib cenah hukumna eta teh. Mangkaning pan urang. Kanjeng Nabi bin saha? Bin Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah bin Sayyid Abdul Muthalib. Sayyid Abdul Muthalib bin Sayyid Hashim. Sayyid Hashim bin Sayyid Abdi Manaf. Sayyid Abdi Manaf bin bin Kusoy. Sayyid Kusoy bin Kilab. Sayyid Kilab bin Murroh. Murroh bin Ka'ab. Ka'ab bin Lu'ay. Lu'ay bin Ghalib. Ghalib bin Fihir. Fihir bin Malik. Malik bin Nador. Nador bin Kinanah. Kinanah bin Khuzaimah. Khuzaimah bin Mudrikah. Bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Eta teh ceuk dina kitab Nurul Dhalam sarah Aqidatul Awam nu dikarang ku Syekh Nawawi, nukil pangandikana Syekh Al-Bajuri bahwa hukumna nyaho nasab kanjeng ti jihad abahna ti arah bapana dugikeun ka Sayyid Adnan wajib cenah. Jadi bukan hanya mengenalkan kepada anak bahwa Nabi Muhammad itu punya sifat wajib 4, sifat mustahil 4, sifat jaiznya 1. Wajib juga mengenalkan bahwa Nabi itu lahirnya di Mekah, diutus di Mekah, hijrah ke Madinah, meninggal dunia di Madinah, dan memiliki ayah Sayyid Abdullah yang bernasab sampai ke Sayyid Adnan. Itu sebagian ulama mewajibkan itu, harus mengenalkan itu. Dan juga dari jihad dari arah ibunya, yaitu Siti Aminah. Siti Aminah binti Wahab. Wahab bin Abdul Manaf. Abdul Manaf bin Zuhroh. Zuhroh bin Kilab. Kilab bin Murroh. Jadi ketemunya nasab ibunya Nabi SAW dengan nasab ayahnya Nabi di Sayyid Kilab. Jadi Kilab bin Murroh di nasab ayahnya Kanjeng Nabi, Kilab juga bin Murroh. Kadituna sarua. Mimitina doang nu beda. Amprok nate patepang nate dina Sayyid Kilab. Teh teh kudu dikenalkeun ka anak. Kewajiban bapak. Mun bapana teu ngarti berarti bapana nyerenkeun kasih wasi. Ajengan teh ajengan anak kudu ngaburukan, kudu merenyaho eta. Kenalkeun deui istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istri Rasulullah aya 11 anu masyhur. Anu hirup bareng jeung nyaksian antis ini suatin wafatil Mustafa khuyirna fakhtarna nabiyal muktafa. Jadi yang mengalami sampai Rasul meninggal 9. Ada yang meninggal duluan sebelum Rasulullah SAW meninggal dunia. Totalnya semua 11. Teh kudu kenal orang teh minimal ngaranna. Di nararaga ma'rifatur Rasul dalam rangka ma'rifatur Rasul, karena ma'rifatur Rasul itu wajib. Bukan hanya dirinya Kangjeng Rasul itu siapa, lahirnya di mana, diutus di mana, tapi juga mengenal
yang berkaitan dengan Nabi seperti nasab dari jihad abahnya, dari jihad ibunya, itu pun sebagian ulama mewajibkan mengetahui istri-istrinya, mengetahui anak-anaknya. Jadi ma'rifatul Rasul itu bukan hanya cukup mengetahui Rasulullah SAW, tapi juga biar lebih sempurna mengetahui juga siapa istri-istrinya, siapa anak-anaknya Rasulullah, siapa nasabnya Rasulullah dari jihad ayahnya dan jihad ibunya. Kenalkan. Urang geus kenalan can geus ieu can geus apal can eta nasab Rasul. Lamun di kitab Sulam Taufik mah cuma sampai Sayyid Abdul Manaf. Rasulullah bin Sayyid Abdullah bin Sayyid Abdul Muttalib bin Sayyid Hashim bin Sayyid Abdul Manaf. Terus Rasulullah ini berbangsa apa? Rasulullah berbangsa Arab, Al-Arab. Arabnya suku apa? Suku Al-Quraisy, suku Quraisy. Tah eta teh wajib eta teh diajarkeun ka putra. Gitu. Baheula urang diwurukan teh ku bapak urang kos kitu. Bapak urang teu ngawurukan kos kitu, bapak urang nyarainkeun henteu tah ka kiai supaya kiai teu ngawurukan urang. Henteu. Tah dosa bapak urang berarti. Mudah-mudahan dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ku jalan urang ngaos. Diajar ma'rifatullah, diajar ma'rifatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga urang nyaho, mudah-mudahan ku barokah nyahona urang sok ngaji. Indung rama urang nu teu ngawuruk, nu teu tanggung jawab dina urusan agama, dihampura ku Gusti Allah. Jeung lamun urang boga anak tah dipake ilmu eta. Urusan putra urang, urusan budak urang bisa jeung teu, nu penting urang samaksimal mungkin ngajalankeun kewajiban anu diwajibkeun ku hukum syara. Da jelema teh pan aya nu badog bangor teh wa, aya nu badeg teh da ngaranna ge jelema, tapi yang penting kita maksimal. Lamun teu bisa urang ngadidik maka serahkeun ka wasi tadi. Wasi. Ulah serenkeun we hungkul kamari geus dijelaskeun, ongkosan si wasina. Sebab ngongkosan budak dina urusan pendidikan agama lain tanggung jawab si wasi. Tanggung jawab si sobi lamun boga harta. Lamun si sobina teu boga harta, maka tanggung jawab bapana teu boga harta, tanggung jawab ibuna teu boga harta, tanggung jawab saha? Tanggung jawab umaro, pemerintah. Kudu ikut serta, ikut andil memperhatikan anak-anak yang tidak punya biaya. Umaro ente sanggup, maka sulahaul muslimin, orang-orang dermawan dari kalangan muslimin, ya termasuk para kiai anu ngampihan sobi-sobi anu teu diperhatikeun ku indung ramana. Aya indung ramana anu teu mampu ngabiayaan asli. Aya anu mampu tapi api-api teu nyaho, nya diampihan we ku sulahaul muslimin. Makanya kalau ada pesantren yang gratis apa ya, karena khawatir merenya sobi-sobi ini anak-anak kecil yang sudah tamyiz tidak mendapatkan pendidikan karena tidak punya biaya atau orang tuanya hare-hare, maka mereka mendapatkan pahala yang besar. Dan kade zaman ayeuna namanya keur viral tah, pondok pesantren gratis. Gitu. Ternyata ada kejadian yang luar biasa, fantastik, naudzubillahi min dzalik. Diperkosa santrina teh tepikeun ka 21 ceunah eta ge. Wallahu alam, da urang teu ningali di ditu. Katanya pesantrennya gratis. Nyanto kabeh pesantren gratis anu ngalaman kejadian kos gitu. Mudah-mudahan kejadian itu cukup sekali aja, tidak terjadi lagi. Makanya kalau mau mesantrenkeun anak, lamun hayang rek mesantrenkeun budak teh turas taros ka guru. Kemana ya anak saya dipesantrenkeun? Ntar dikasih tahu sama guru. Ntar dikasih tahu sama kiai sama ulama yang kita kenal di tempat kita. Oh ke sana insya Allah aman. Ulah katipu ku fasilitas, Wak. Fasilitas bagus, bayaran murah, bahkan gratis. Nggak kenal sama siapa yang mimpin pondok pesantrennya. Dan ilmu apa yang diajarkannya. Geus kitu urang jelema awam deh, teu ngarti. Mana ilmu nu bener, mana ilmu nu teu bener. Ngarang-ngarang we pedah bangunan bagus.
Banyak anak kecil yang hafal Quran didinya, tong kitu carana. Mun kitu mah bisa katipu. Nya buktosna kejadian ieu pan. Da ai insyaallah lah kiai-kiai, ulama-ulama, para habaib yang ilmunya benar bersanad kepada guru sampai Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Tidak mungkin sampai kejadian hal-hal seperti itu. Berhubung ngarang teh asal gratis, nggak kenal, nyalamun kenal, saya dah loba pesantren gratis nu pimpinannya Masya Allah banyak. Bukan berarti gratis itu menandakan bahwa pesantren itu tidak beres, bukan. Beres jeung teu na pesantren tingali saha anu mimpina kiaina saha. Bener teu eta kiai. Bener tidak dia orang berilmu. Kamana tadina ngajina kudu kos kitu. Mun teu apal bag-bagan kos kitu. Tanyakeun ka guru-guru urang nu lebih paham tentang ilmu. Dak ayeuna pan loba nu kajebak wa pasantrenkeun budak teh tadina resep marhaba, resep sholawat dibawa ku urang sering kunon balik masantren jadi nyarekan. Bapak tong sholawatan kitu cenah musyrik cenah. Cek bapana teh musyrik mah lain itu teh orkes di dangdutan, eta mah musik Pak cenah. Gitu. Loba eta kejadian geus kitu. Bapana jarah ka ibu ramana teu meunang Pak cenah musyrik. Gara-gara bapana bodoh. Bodona teh polos teh, bodoh. Teu daek turas taros. Kabawakeun ku batur ningali fasilitas mewah pasantren teh dipasantrenkeun we di dinya. Ternyata pimpinanana nya kitu. Elmuna teu bersanad ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pokona ulah jauh jeung ulama, para kiai khususna nu aya di Indonesia, ulah jauh jeung para habaib. Anu sanadna elmuna nyambung ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Jadi ilmu yang paling pertama kali dikenalkan kepada anak-anak itu adalah ma'rifatullah, mengenalkan Allah, kalayan sifat wajibna, sifat mustahilna, terus dari sifat jaiz, terus ma'rifatur rasul, mengenalkan Rasulullah. Siapa Rasulullah? Ramana saha, ibuna saha, nasabna kumaha, dilahirkeun di mana? Putra-putrana saha bae, istri-istrina saha bae. Itu dipelajari sama kita. Akhirnya zaman geus terbuka. Silahkan pelajari nama-nama istri Rasulullah, sejarah-sejarahna istri Rasulullah. Bukti urang mahabah ka Kangjeng Rasulullah. Ulah mahabah we ka Kangjeng Rasulullah tapi ka istrina teu paham. Nya alus sakitu ngan kurang sampurna. Ceuk sakawal mah wajib cenah urang apal kana sab Rasulullah dugikeun ka Sayyid Adnan. Kana sab Siti Aminah dugikeun ka Sayyid Adnan. Hafal atawa nyaho ka istri-istri Rasulullah. Hafal jeung nyaho ka putra-putra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hafal ka para sahabat-sahabat Rasulullah. Saha sahabat Rasulullah teh, saha ahlul bait Rasulullah teh. Pantos dibahas dina muqaddimah Fathul Muin di awal, sudah pernah kita bahas. Mudah-mudahan masih ingat. Dan itu yang disebut awal wajibin dina kitab Fathul Muin, disebut ku abdi diistilahkeunna sebagai ma'rifatur rasul, kenal ka rasul. Kenal jeung nyaho bedanya, kenal sama tahu beda. Kalau hanya tahu, kenal itu ma'rifat, ma'rifat itu kenal. Kalau hanya tahu saja itu belum ma'rifat. Contohnya misalkan kalau kenal saya, namanya siapa, tinggalnya di mana, terus anaknya berapa, terus hobinya apa. Itu ma'rifat namanya tuh, mendalam kenalnya. Kalau hanya selewat saja itu belum ma'rifat. Nah diwajibkan ke hukum syara, kita itu harus ma'rifat kepada Allah, berarti secara mendalam. Kenal seluk-beluk Allah Subhanahu wa taala. Ma'rifatur Rasul, kenal seluk-beluk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun saliwat hungkul Nabi urang saha Muhammad. Ramana saha, ibuna saha, kurang begitu paham, itu belum ma'rifat, karaknya nu wajib teh ma'rifat. Pan Allah na teu katingali, nya lain dititah ningali kenal ka Allah mah. Kenal ka Allah mah melalui sifatna, pelajari sifatnya seluk-belukna, wujud teh naon, kidam teh naon, ilmu tauhid. Mantak alhamdulillah tiap sebelum kita ngaji Fathul Muin, baca dulu Aqidatul Awam jeung tarjamahanana. Itu sudah cukup mewakili itu.
mengenal Allah dan mengenal Rasulullah SAW melalui kitab Aqidatul Awam. Itu sudah mewakili. Mudah-mudahan sing aya manfaat jeung barokah. Faslun fi syurutis shalah wallahu alam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.